E faatalofa atu i le faafofoga ma le maimoa o le tatou atunuu, se isi faaopoopoga lenei o le tatou Talamua Sports, osofaiga i tala i taaloga i totonu o le tatou atunuu. Ua mafai ona tuuina atu le Talamua Sports ona o le lagolagosua ma le agalelei a le Matagaluega o le Soifua Maloloina po o le Ministry of Health. E tatau ona maua e tamaiti uma o Samoa le ola maloloina lelei mai lona fanau mai ma lona ola tuputupu ae. Ia mautinoa e fai tui puipuia a laupepe pe afai e i lalo ifo o le 2 tausaga le matua. Siaki le tusi o faamaumauga o le ola tuputupu ae ma tui puipui o fanau sa tuuina atu mo aso ma taimi e faatinoina ai tui puipui o laupepe, pe faafesootai se fomai po o se tausi soifua mo nisi faamatalaga. O le ola maloloina o Pepe, o le matafaioi a au. Ma au. Ma au. Ma au. Ma au foi. Ma au. Ma au. O fanau ola soifua maloloina, o le tatou galuega e fai faatasi. Fautuaga mai le Matagaluega o le Soifua Maloloina. But it on too. Oh, she puts in the two. Oh, down he goes. Tom, who inhibits 10.5, who then hits to a run off for his second try. E tumu atu i a tatou Talamua Sports, o lea ua sauni le alii fusu lauiloa foi o Samoa le susuga ia Jacob Teia, e o lo o mau i totonu o Ausetalia, i lana fusuaga o loma nei i le aso 21 o Mati o le tausaga lenei 2020. Ua talosagaina ai e le susuga ia Jacob Teia le lagolagosua o le tatou atunuu, le gata i Samoa nei, aemaise o so o se Samoa o lo o alaala ma papaaao i atunuu e fia o lenei lalolagi, le lagolagoina nisi o taumafaiga, aemaise o lona fusuaga o loma nei i le masina o Mati. O le susuga ia Jacob Teia ua siitia maualuga le tulaga ua i ai ana taumafaiga i le fusuaga e pei ona i ai ma ua iloa ai foi i Samoa. Susuga foi ia Jacob Teia o lo o avea ma ambassador o le tatou atunuu i le vaega o tagata maimoa mai fafo, le vaega o tourist, i le faalauiloa atiliina o le tatou atunuu e ala i lana taleni o fusuaga. O le faamoemoe a le alii nei o Jacob Teia pei ona faailoa, o le a taumafai ina ia uma ane lenei tausaga ua mafai ona fusu fusuaga faapalofesa i le lalolagi i le vaega po o le auvaga o le cruiserweight. O lea ua faailoa mai ia le pulu taitasi o le faatulagaina o au taitasi mo le Violet e toafitu i lona taulaga Los Angeles. O pulu la nei, o Fiti, Argentina, Falani ma Kolea i le Pool A. O le Pool B o lo o i ai Aferika i Saute, Aielani, Kanata ma Kenya. Pool C o lo o i ai Amerika, Ausetalia, Sikotelani ma Samoa, ma le Pool D o lo o i ai Enelagi, Niu Sila, Uelese ma le au o Spain. Ma o lo o tilotilo nei ia le alii faiaoga ina ia i ai se suiga o le tulaga o lo o i ai le tatou au manu Samoa taitoafitu. O lo o faatulaga nei le manu Samoa i le tulaga 13 mai le tulaga 12 sa i ai ina ua maea nisi o vae pei ona i ai le vae a Hamilton i Niu Sila na mavae atu i le masina o Ianuari. O le aso Lua nei, le aso 4 o Fepuari, na amata ai le taamilosaga a pisinisi ma kamupani ma Matagaluega taitasi a le Malo, lea o lo o faatautaia nei e le Faalapotopotoga Soka Samoa. O le auga ma le faamoemoe o lea taamilosaga, ina ia mafai ona faamasani ai ma ia maua le ola maloloina. O taumafaiga uma nei o lo o taumafai ai le Faalapotopotoga Soka Samoa e pei ona amata ai foi lenei vaiaso. Fa tausaga talu ai, o lea faatoa toe faaauina lea foi taamilosaga i le olo tuufaatasia nei e le Faalapotopotoga. Ma o le faaiuga lenei sa i ai ia le vaiaso muamua, o le aso muamua o lea taamilosaga i le aso Lua. I le taaloga a le Faletupe o Atinae a Samoa ma le SSFA ma le Malo i le DPS e 3 i le 1 i le SSFA. O le Asonto se 1, 7 le au a le Tanoa, o le JICA na malolo i le taumeasina e 1 i le 2, Faleolo Chance na tutusa ma le JICA e tailua, e faapena foi Iunivesite Aoao o Samoa na tutusa ma le NPF. Tutusa foi le kamupani faatau telefoni a le Blue Sky ma le au o le RMR Team, faapena foi le The Noisy Kids lea na manumalo ai le Audience ma le Utahs e 4 i le 3. O le au o le Legislative Team na manumalo i le au o le PSC e 1 i le leai. E Leader Store na manumalo ai le au o le Fexco e 3 i le 1. Federal Group na tutusa ma le au o le Salakosa Team e tailua o laai. Ma o taaloga nei mo le aso 7 o Fepuari le aso Faraile. O le au o le PSC o le a taalo ai ma le au o le SA Team i le 5:45 i le 6:30 le afiafi. O le Faletupe Tutotonu o Samoa o le a taalo ma le au o le Transam i le 6:35 i le 7:20. O le NPF o le a taalo i le Matagaluega o le Soifua Maloloina i le 5:45 i le afa o le 6. I le malae numera 2 po o le Field A2 o le a taalo ai le au o le tiute ma le vaega tupe maua po o le Customs and Revenue ma le au a le tagata maimoa mai fafo po o le Samoa Tourism Authority i le 6:35 i le 7:20. Au le Vailima o le a taalo ma le au o le Ofisa le Vai i le 5:45 i le 6:30. O le malae Field B1 o le au a le Digicel ma le au o le Sprep i le 6:35 i le 7:20. O le au o le NUS ma le au o le RML Team o le a taalo i le 5:45 i le afa o le 6 i le afiafi. O le malae B2 o le Federal Group o le a taalo ma le Taumeasina i le 6:35 i le 7:20. O le Matagaluega o Tupe o le a taalo ma le au o le Faleolo Chance i le 5:45 i le 6:30. Ma le taaloga mulimuli o le au o le Fesco o le a taalo ai ma le au o le Salafa EA o le CPL i le 6:35 i le 7:20 i le malae C1. O le Aso Tofi, le aso lona ono o le masina o February, na faataunuuina ai pe na faatautaia ai le vaiaso lona lua o le taamilosaga tapolo, lea o lo o faatautaia ma aumaia e le kalapu tapolo le Marist PIG Golf Club i le malae tapolo i Faleata. Na molimauina ia nisi foi o alo ma fanau ma le mamalu o le atunuu na mafai o agaagai atu ina ia maua le avanoa e taaalo ma tauva ai i lenei foi taamilosaga taua. O lenei taamilosaga e pei ona faatautaia e le vaega lenei po o le kalapu lenei a le Marist PIG, o le taumafaiga ina ia toe atiae lenei taaloga, po o le taaloga lenei golf po o le taaloga tapolo i totonu o le tatou atunuu. $50 o lo o faapena ona resitala ai mo vaiaso taitasi, 5 vaiaso o lo o faagasolo ai lea taamilosaga. Vaiaso uma o le taamilosaga lenei, fai ai lau matogi ma e faamanuiaina ai e latou uma lava nisi o faailoga e pei ona saunia ma tapenaina e le vaega lenei o le Marist PIG Golf Club aemaise o nisi o ana paaga faapisinisi. Ma o le faaiuga lenei sa i ai ia lea foi taauaga o lea taamilosaga i le vaiaso lona lua, pei ona faatautaia i le Aso Tofi, le aso 6 o le masina lenei o Fepuari. I le vaega o tamaitai, o Becca Kyle mai le kalapu o le Sunday School, handicap 18 18 score, le Afa Volunteers mai le kalapu o le Vai o Tusala 14 handicap 17 score, o Toby Nansen 13 handicap 17 score, Pepe McDermott Vai o Tausala 18 handicap 16 score. I le vaega o alii, Fepuleai Falani Tupuola mai le kalapu o le Marist PIG, handicap e 9 23 score, le Fau Fesolai o le Hart Park Golf Club 14 handicap 23 score, Sani Tavita o le Vai o Tausala handicap e 5 21 score, Ulugia Mata'u 14 handicap 21 score, ma Sefo Safai Vai o Tausala handicap e 6 20 score. O le vaega lona tolu o lenei taamilosaga tapolo o le Marist PIG Golf Club, o le faaigoaina o le Taula Twilight Series 2 2020, o le a faagasolo ma faatautaia i le malae tapolo i Faleata i le aso 13 o le masina nei o Fepuari i le Aso Tofi. Ua faamaonia mai nei e le Asosi Fuso Samoa nisi o i latou po o alo fuso o le atunuu o le a malaga atu i totonu o Jordan, sae tutonu lea ua o le a faatautaia ai i le taamilosaga e sailia ai avanoa o i latou e mafai ona taaalo ma saofaga atu mo le taaloga Olimipeka o le tausaga nei 2020. Mo le silafia, o Jordan o le nofoaga fou lea lea ua sii mai ai, ua see mai ai ia lea foi taamilosaga e pei ona le mafai ona faataunuuina ai i le nofoaga muamua lea sa tuu e fai ai i totonu o Saina i le Setete o Wuhan, ona o se talitonu lea o lo o faapena ona aafia po o pisi ai foi i le faamai lenei o le coronavirus. Mo i latou nei e toatolu, e ui i le faamoemoe o le malaga atu i lea faamoemoe i le masina o Mati o le tausaga nei 2020. O le susuga ia Marion Artong, e 69 kilokalama, Diopo o le a taalo nei i le 81 kilokalama, ma Ato Faoagali, o le a fusi nei i le aupaega o le 91 kilokalama. Ma o le taamilosaga lenei e saili ai avanoa o i latou mo le Olympic 2020, o i latou e toalima pito i luga, o le a faapena ona manumalo mai i vaega taitasi, categories taitasi, o le a mafai loa ona saofaga mo le Olympic o lenei tausaga i le masina o Iulai 2020. O le faaiuga lena o le Talanoa Sports, pei ona i ai foi lenei vaiaso, le faaiuga o lenei vaiaso i lona aso Faraile. O aso se isi ana faaupuga, ia, i le vaiaso a sau, toe momoli le faafetai i le vaega o le Matagaluega o le Soifua Maloloina e tusa ai ma lagolagoina o le tatou Talanoa Sports. Manuia lava ia tapuaiga i nisi o taaloga, manuia foi taaloga o le a i ai i le faaiuga o lenei vaiaso, tatou toe feiloai. Soifua.